Tipra Mothano sabo sini sara desho, he Tripurani borok sinio. Chwng left, tai democratic forces jodi chwng nokhorya wngkhai, abo to bisi bwrwi swkangno implement wngkhamung. Abo to hai tamo hinnai o wansa kok bai tongo, kuani beng hai kok sao. Twikhor bisingo habwi, abono hayung duniya. Kebo saiya. Nwng naina ba nwng thangwi parliament ni ei archive o. Ani YouTube o tongo. Chwng bwswk dhorna khlaikha. Ni analysis wngkhai taklaini je Lok Sabha chongmari thangnai je i chini independence ni ulo o aswk jora twi jeswk abo wngkha, chongmari wngkha Lok Sabha ni. Aboni bisingo belai khe abo kaisa important ekta outcome wngkha. Tamni bagwi thangnai 10 years Narendra Modi, BJP, borok absolute majority wngwi chini i Bharat ha kotorni je constitution, abono swbainani bagwi jebabe chaitokkha, kwbang kokno sobo swbaikha. Taklaio tai waisa jodi Narendra Modi ba BJP absolute majority wngwi jodi haphang swnamkhai, chini constitution ni abo lapsa phano tongya khamu. Abono khainani bagwino ja nangmani borok taklaini chongmario amtwi preparation nangwino Modi tai BJP o chongmari khlaikha. Chongmarini batalimung to party by party se wngo. Party versus party ba alliance versus alliance. Tai kaisa alliance ni manifesto bai tai kaisa manifesto ni bisingo batailaimung wngo. Abono chini democracy ni je naithokmung. Kintu taklai ba i Modi government phaiwi Pradhan Mantri wngwi o naithokmung abo kwrwikha. Je khlai phano BJP no sorkar achuk rwnani bagwi kuno hasteo, tamo Manipur, tamo Goa, tamo Madhya Pradesh, Karnataka o jephano wngthun, je BJP majority wngya phano rang bai paiwi eba CBI, income tax no riwi opposition ni MP, MLA no jekhai phano jate BJP o gwdalnani badhyo khaiwi thangnai bisi 10 bochor borok opposition party rokno swbaikha, opposition government no swbaikha. Tai opposition ni MP rokni against o CBI, income tax riwi jail o borokno obo khichonwi je jekhai phano Modi sorkar tubukha. Aboni loge je corporate borokni rang electoral bond khai hajar thousands of crores rang. Abono simi wngya je Election Commission of India tai nini kubun constitutional bebak institution no bono nawi chongmari khaiwi power o phainani chesta khlaikha, taklaibo khlaikha. Hwnkhe aboni against o taklai je India bloc, India jut, tamo borok awai khlaikha je na, chwng Modi government no rwkhlai tai kaisa government khlainani, hai nichoi kaisa government khlai khe to tai kaisa government wngnai. Aboni slaibo chini je kuchuk ba nangkukmani je agenda wngkha chini India ni constitution, chini secular tai abo tamo hinnai ei juktorashtriyo kathamo, federal je system, abo narwknani vote. Kintu chwng tamo nukha, ei je chongmarini je campaign o Narendra Modi, Amit Shah tai bini aborok Chief Minister, emonki chini ei je nok ganani je Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma, borok Election Commission ni je guidelines, Model Code of Conduct, abono kono phano borok abo khailiya, borok obey khailiya. Je sorasori je mondir, mosjid, mutton, Mughal, amtwi khaiwi sikri sokro khaiwi tei borokno lubo swklaiwi tai kuti kuti rang to tongo. Slogan rikha tamo, "Abki bar 400 par." Aboni bisingo BJP saichungni 370, tamoni bagwi rwna nangkha? Karon 370 BJP mankha hwnkhe constitution amendment khainani kwlai wngo. Haiya khai two third majority wngya khai constitution swbai manya. Aboni challenge nawi taklai opposition rok thansa wngwi vote khlaikha. He opposition borok government swnam manliya, 2073 majority manliya thik, kintu India no 400 par tongya no 300 par khairiliya. 370 par ni je imang nungmani abono 240 bisingo mwthakkha. Hwnkhe tabuk je government, tabuk absolute majority BJP ni kwrwi. Je Narendra Modi thangnai 10 bochor ja sankha, ja naikha, ja musukkha, bebak khai mankha. Tabuk bo khai mannaiya. Tabuk constitution no rwgwi samung ma tangnai. Tai orai porai khaiwi opposition led government no swbainani CBI, income tax no riwi jail o ei khichonwi abo khainani abo manmaya. Kaje government opposition khaimaya phano, this is a great victory. Saboni victory? People ni victory, democracy ni victory, constitution victory. Tumungno aro NDA sorkarni thani o Nitish Raidu bai je Chandra Babu Naidu satisfied, kaham doptor maya ba kaham borok je naimani, demand khaimani, borok to tabuk 10ta doptor hai rok sanwi tongo je kothoma o achai phaimani. Tumungno maya hwnkha hwnkhe India bloc o tumungno phaikha hwnkhe India bloc o borok phaikha hwnkhe sorkar khai mana tongmani. Hwnkha hwnkhe a borok phaikha hwnkhe sorkar khanai to bahai, bahai omo bahai wansok. Ang abono amotwi khai nukya. Je Chandrababu Naidu tei Nitish Kumar ni JDU bai Telugu Desam Party NDA yakarwi India bloc o phaikhai to government India bloc no khaimannai thik. Ang abono hai khe ang naiya. News o tongkhe abono prochar wng Na, abono ang naiya tamni bagwi. Je thangnai 10 years jebabe thangkha, he, India bloc government khaikhai to onek kaham samung tangmani khamung. Aboni slaibo borok kok wngkha je chini constitution abo bachina tei, bachinai tei. Abo bachikha. He, tabuk Chandrababu Naidu, sudu Chandrababu Naidu ba ei Nitish Kumar ya, Jitan Ram Manjhi ba o je Ram Vilas Paswan ni bwsla, bini party ei je tamo LJP, tarpor nini taibo kubun kubun chikonte chikonte party tong, borokno bo tabuk satisfy khaiya wngkhai Modi government cholai manya. Kintu mul kok wngkha democracy is safe, constitution is safe. This is the great relief for the Indian population. India bloc bomo hai khlai tabuk opposition o tongwi bomo hai khe samung tangnai ba bomo hai khlai uansukmung bahai uansuk sir tabuk? Tabuk khnadi, Modi government to borok jodi aswk je black money, tai CBI, income tax no jodi yago manya, borok o 240 manya. Ba tabuk je 293 manwi kisa sa majority wngkha, abo wng manya. Hinkhe tabuk India bloc ni samung wngnai je Modi government ni bebak samung sitra no bahai khe chwng kasunani. Thangnai 10 bochor parliament o opposition MP rok kok se ma saya. Ang bo MP wngwi phaikha 5 bochor. Kok se twi sai manya. Kebo khana nai kwrwi. Suspend rok khai. Ha, borokni morji twi, morji twi ei CAA khlai kha, morji twi tabuk 370 no swbai rikha. Aphuru tabuk majority tongmani bagwi tongma khe. Ha, majority borok, kwbangma majority. Kono kok saimanya na? Ha, kono kok sariya chwngno. Kono nini kono bill pass wngna, bill abo tubunani wngkhai standing committee rohorna nango. Bill no examine khaina, kono examine kwrwi, borok ja sa abono. Hwnkhe tabuk abo khai mannai. Tabuk abo pass khaina hwnkhe two third majority nangnai. Kaje majority wngwi nwng hoito budget pass khlai mano. Kintu nwng jesa nai amtwi khaiwi nwng ain pass khai maya. Kaje India bloc kwrak khaiwi tabuk abono no chwng kasonai. Wngkhai thangnai 10 bochor je borokni oroi poroi wngkha, abo khaimannaiya borok. Modi je constitution swlaiwi presidential system tubunani bagwi bini yapri rimani, ei je one nation, one vote, abo tamo? Abo presidential nature of election, America hai. America o osubida kwrwi abo, karon America rok borok chwng hai, America borok bwswk altogether less than 30 crore, chini 140 crore. America chwng hai aswk kwbangma dopha, kwbangma jaiti kwrwi. Chini India o je 700 language tongo. India emon kono religion kwrwi i hayungo, abo India kwrwi. Hwnkhe chini India o SC tongo, ST, SC, ST, ba Hindu, Musulman, Sikh, Christian simi ya. Hindu bisingbo podre pod abo tongo. Ongwino India democracy nango. Ri i jaga jodi presidential system o jodi oro election wngkha hwnkhe, government wngkha hwnkhe, tma wngnai nini chwng jara ST hwnjaknai rok ba indigenous people hwnjaknai rok chini chwng mane pura kwmai thangnai, kebo chini kok khwnanai tongnaiya. Kaje tabuk abo khai mannaiya. Modi ni khomota kwrwi. Modi o kokno tabuk tuburak naiya. Abo tubu khaino painai bo. India bloc hwnkhe thinango tiro tongno na kukrui do thangno? Na, na, India bloc, bahai tong, India bloc tongnai. Karon India bloc to hai hai wngi. India bloc abo hai khai mane kaham kwrwng tongwi hai wngman tongmani abo. India bloc wngkha ekta choba khaiwi o bloc stamjakmani. Kaje o bloc tai dakti abono kebo abo swbai manya. Sir, tabuk nwng khoroksa Tripura ni kaisa thwngkholao kaisa leader opposition wngwi. Tripura o do BJP ni against o India bloc ba omo hai khe batai laikha. Aro bisingo BJP kainwi seat tongmani kainwi jaga no paikha. Miya o je bubagra do sai tongo ani bibi ba ani je bun, tabuk parliament o thangwi Tiprasani potri pot kok sawi, mane tubui phainai omo hai rok. Totally nwng obono oroni election ni ledger, Tripura ni ledger, parliament o thangwi bomo hai kok sai twi to mantho to. Ang with due respect to the elder sister of Pradyut Manikya Kishore, ang sana naio. Bini bibijwk je tabuk MP wngkha, Kriti Devi Singh. Bo symbol bai, bo jodi anaroso symbol bai jodi elected wngkha hwnkhe, bini onek power tongkha bini. Karon tai kaisa anaroso sinno kwrwi. Hwnkhe kaisano Tipra Mothani MP bono 100%. Bo kono bill o vote riphano riya phano bini morji. Kintu bo elected wngkha tamo bo abo wngmano. Borom gwnang Pradyut Manikya Kishore ni bibijwk wngmano. Bwkha bai bwkha bai, bwkha bising twibo Tipra Mothani borok wngmano. Jodio bo Tipra Motha bwswk jani ang saimanya, karon bo Tipra Motha bai bo kwrwnglaiya. Anyway, bo Tipra Mothani borok no ang romkha. Kintu oro to bo elected wngkha abo bai, poddo khumni chinno bai. Hinkhe bono jokhon JP Nadda jokhon whip rwnano, yak tisadi hwnwi bo to ma tisanai. Oro bini ichha onichha tamo kichu kwrwi. Bo jodi yak tisaya ba vote riya hwnkhe bini membership cancel wngnai. Kaje oro thangwi jena chini demand fulfill khaiya hwnkhe ang vote riya, ang nokhorwi thangnai, o kok sanani bini kuno abo se kwrwi, khomota se kwrwi. Abo ek. Tai wngkha bo as a human being khoroksa, abo ei lady, gentle lady wngwi hoito tai kubun kok bo saimannai, kintu politics to bo oro to bo bini kuno experience kwrwi. Bo bahai khe thwngnai o jaga o. Kaje je asa khaiwi Tipra Motha bono BJP bisingo gwdal rigwi bono jitiri rohorkha. Ani experience ang sao, jodi ani experience jodi tai kubun wngkhai kaham nongthung. Kintu ani experience ja samani bo kichu khaimannaiya bo. Hoito kok tisanano bini kok kebo khwnanaiya. Ar i dol wngkha BJP. I dol sabo BJP dol. Borok minority, indigenous people, aboroni kok tamni bagwi khwnani? Borok kok khwnanai wngkha Ambani ni kok khwnanai, Adani ni kok khwnanai, bo tamo khainai abono? Ulta se hinano, "अरे, आप लोग कैसे चुन के आया है? आपको मालूम है? हम आपको नहीं चुनते, आप आते यहाँ पे," amtwi se hinjagano bo. Tamo khainai bo? Ar o Tripura ni leader no twi tabuk East Tripura do 4 lakh ni sai kwbang lead khaikha, yang West wngkha do 6 lakh ni sai kwbang. O leader no twi bahai tamo uansuk sa? Na, result to wngkha, khwnadi. Tripura ni election bahai khe wngkha ba? Abo je kwtaliya je ang phano to jitikha 5 lakh vote bai. Abo amtwi kichu ya. Kintu ang 5 lakh vote o jiti phuru o kebo yaksi thaisa tisa ragya je bo phonna oro domok riwi, abono humki riwi, abono ei polling agent khairiyawi khaikha. Abo kebo o kok tisanani, tisanai kebo kwrwi. Kintu taklai bahai khe wngkha. Jemon Mohanpur o Ratan Lal Nath ni constituency o 86% vote ang challenge khaio. 2028 o Bidhan Sabha vote wngnai bile 86 ni ordek bwswk 43% vote kari manai debo. Tai bisi bwrwi pore to Bidhan Sabha wngnano. Borok je vote jitikha prai 73, 74% o. Je party BJP thangnai chongmari o bisi kaisa swkang 40% vote manya, bahai khe mankha ba? Government machinery no misuse khaikha, gundas abokha, borokno vote rwriliya, polling agent khairiliya. Abo to actual vote ya. Abo to totally manipulated, manipulation. Anyway, certificate mankha borok, returning officer, MP hinwi certificate rikha, borokno MP. Ang gosiya phano, gose phano, nwng gose phano, gosiya phano, borokno MP. But this is not the mandate of the people. Henjiti kham, ang abo bo ang sannaio je free and fair election wng phano je left, jehetu Tipra Motha bai BJP thansa wngkha, tini amotwi kuno rokom orai porai khaiaibo peaceful election wng phano jiti kham. Ang nije ang gosio. Jiti kham borok. Karon government Delhi borokni tongo, Tripura borokni tongo. Ekdom peaceful election, nini chini candidate, chini abo leader rokno campaign khainani kuno osubida khailiya, tophano jiti khamu. Kintu amtwi jitiya. Kintu tamni khaina nangba borokni confidence kwrwi. Ei je counting o 4 tarikh o BJP ni candidate second round paise thango, karon thangrakya swkango. Jiti nai de borok saimanya. Karon borok saimanya tama khaikha. Karon borok khaiya bole khainai tongkha gunda rok. Ang tophano sago je amtwi khaiya phano borok jiti khamu. Karon borokni yago ADC, borokni yago state government, borokni yago central government. Tamni aswk kirina tongba? Tai kwchang kwchang vote ongkhai, amtwi khe jiti khai se borokni sonman taisa ongkhamung. Ei nukha de. Kintu abo khai to nini tamo sonman tongkha ba? Tei kaisa paithak sumung sir. Paithak sumungo omo haino kok kasajak je miya bubagra do norokni phaisingno yasi surui sakugo. Tamoni khe CAB jephru bill tisajagwi tongo, aphuru norok phaisingo kaisa bo kok tisajakya, movement khaijakya. Bophuru boro tong bo? Hingke thangwi CAA jokhon puila tubuo 2018 o, o YouTube ani kwbangma abo tongo, clips tongo, naidi hindi bono. Whole country o CAA twi lorai khainai sabo, he nwng oro kisu borok twi khaikha thik tongo. Nwng o kok sakhai wngnai, kebo khaiya. Nwng boro tong bo? Tamo Tripura khomta kwrwi jora hwnkhe CAA no twi kok Na, na, ari whole country naidi, CAA twi parliament o sabo kok sakha. Nwng oro tisagwi kisa o Khumulwng thangwi hai hai khai khai no simi ongya bole. Bisi brwi CAA ongwibo, bill pass ongwibo Modi sorkar tamni bagwi je aboni implementation khairagya wngba? Nini bagwi, Tipra Mothani bagwi. Tipra Mothano sabo sini sara desho, he Tripurani borok sinio. Chwng left, tai democratic force jodi chwng nokhorya wngkhai, abo to bisi brwi swkangno implement wngkhamung. Abo to hai tamo hinnai o wansa kok bai tongo, kuani beng hai kok sao. Twikhor bisingo habwi, abono hayung duniya. Kebo saiya. Nwng naina ba nwng thangwi parliament ni ei archive o. Ani YouTube o tongo. Chwng bwswk dhorna khlaikha.